Halo semuanya, temenin aku untuk cuci wajah karena nih wajahku kotor banget. Ayo. Nah, yang pertama-tama kita pakai ini dulu. Nah, sudah nih. Kita pakai yang pertama-tama kita cuci wajah dulu. Pakai gayung. Nih, udah ya. Terus kita pakai ini. Ini bagus. Ini ada logo. Ini nih harganya terjangkau loh. Dan sehat banget untuk kulit. Paketnya dikit aja ya. Nah, dia tuh untuk membersihkan wajah dan menghilangkan pori-pori. Nah, saatnya kita bilas. Nah, sudah nih guys, lihat nih. Wajahku jadi kenyal, bersih dan glowing. Oke, segini dulu vlog aku. Bye bye.